Haegar aqyawf-anr aerkhof naeq ma arlawq. Aqyawf nar-aq, aqyawf daefmawr le nar-aq, aqma laer maqkur haw. Aqma mae pyawq maqmawr haw-aq aqjeq ghaq bifnaeq ma arlawq. Ngeurmae noeqlar mae ler, aqma-euq nuigaq, aqma-euq bawrhanr urmawf, aqma-euq aqcoer cuvmawf. Aerkhawfni, haeq aqma-euq mae pyawq mawrmawf ngae maqza mawr. Aqjox ghae-aer nae pyeuflar-euq garkawv maqsiq heu nar arlawq, aqyawf aqma, aqyawf yawnyir-eu ngae nae shir-euq maqsiq maqngeur nar, aqcawq-anr danqdzaq ir-euq maqsiq lawr. Aerkhawfni haeqgar ghaq bifnaeq mawf nya arlawq. Aqyawf aqma-or laer kur ngae, aqma kur har maqza arlawq. Aqma-eu nae khof mr maqduq-eu murtsoeq, khof mr maqduq-eu zaqduq, aqma nae khof mr-euq maqdzaq haw. Aqma nae myawq mr zarngaeq maqdzaw haw, maqbi maeq haw. Huiqler yasiq tsawrganr aqcawq-euq lafov tsaq-eu nya laer yawqhar yawqha yawf nuinyir nga arlawq. Yawqhar yawqha saq gha baq nga. Cawq lof-aer aqma maqdzawr, cawq lof-aer aqma maqya kur haw mirnae, nuima nyir nga de. Yawqbaw aqma maqdzawr aqsur-anr sar ngaq maqtsif. Dzaeqghaq maqjav lawnmr aqyawf nuima maqnyir, pyurshuir maqjav lawnmr-aq saq gha maqbaq laer. Yawqbaw aqma maqdzawr-eu saq gha baq-aer baq-awr, yawqbaw aqma maqdzawr-eu smr-anr sar nga maqtsif nya laer aer mae lawr. Aqkaq lawr laq. Aerkhawfni, tiqjeq maqngeur-a, maqpar ghae nya-a arlawq maqya mawr haw khawfni, heulof-aer-aq maqbi pyeuflar mawf-eu beu tiqghaq-iq. Aer-awq maqghae nya ler, pyeuflar-eu jeq-aq aqdui ha garkawv maqkawv nya mirnae lawr. Pyeuflar-eu jeq-aq aqdui ha bawqtov maqtov nya mirnae maqghae nya ler arlawq. Aqdui ha taef-aer maqngeur khawf aqcawq dzawr mae ler. Arghaq ya yur mae de maf-or. Ghawqshaq gaqmya ler. Arlawq garkawv heu ghawqmya jeq ngaq-anr narhaq laf-eu ngaq-euq lafkhoer, ngaq-euq TikTok lafkhoer maqaer, Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, comment laf-eu heugar lawr. Arlawq tiqpav aqnav deuq daefzir lafkhoer ghawqshaq zawr maqaer gaqlar paq ghae arlawq. Ngaq nae maqpyeuf haw-eu jeq khawf pyeuf-awr, ngaq nae maqmawr haw-eu jeq khawf yamawr, ngaq nae maqpuq haw-eu jeq khawf yagaq ler. Aernar teumirnae, haeq ngar khawfni ghaq bif-eu maqngeur nar tiqjeq maqdzanr nya nya arlawq. Daefle nar-aq, aqma laer kur-eu maqof. Daefmawr le nar-aq, aqma naeq-aer myawq mr yarngaeq maqdzaw haw. Ngaq ha tiqghaq ghawqshaq-aer mya laer maqnoeq shaq-awq ghaq-ar de. Tiqjeq maqngeur-ar lawr de. Huiqlar nar khawf, yawqha daefnya lar taef-aq. Aqma nae dawqmaeq dawqtsov maqof-eu zaq tiqghaq pyeuf-eu khawf tiqjeq maqngeur-a lawr de. Ngeurmae aqma-eu nuigaq-ar noeqmawr mae ler. Aqma jawr lawnmr-aq laer noeq mae ler. De, aerkhawfni maqpar ghae nya-eu beu laeq. Heulof-aer pyeuflar-euq beu. Nar teumirnae, aqghaq maqya baq-ar laer laejae-awq laer ghaq bif mawf mir-a ngaq-anr khawfni lawr. De, yawqghaq navluf-awr ni ghaq bif keuv ma.